kodi munthu akapalamula kenako ali ndi milandu chonchija kupeza kuti wapeza ntchito ku khoti kapena ku polisi, zimatanthauza kuti mlandu wake wafufutidwa chifukwa akugwira ntchito ku polisi ngati garden boy? Funso ndi limenelo. System yathu ya Malawi imavuta zinthu zimavuta kwambiri foti aliyense amene angagwira ntchito ndi boma milandu yake imakhala yafufutidwa. Leloli anyamata azikwanje akabwere nkunena kuti mutikhululukire ife tinkapanga izi ndizi tifuna tigwire ntchito ndi boma? No, sizikupereka sense. Tikufuna tigwire ntchito ndi bomayo ndikuti akuphiphiza kuti ababa milandu isakhalepo nanga sagwira ntchito limodzi ndi boma? No. Yes, we can forgive. Takhululuka kuti chabwino takukhululukirani if it's possible. Osati okay kwa anthu amene analakulidwawo ngati angakhululuke. 1 2 ngati angalandire chibalo, it's fine, alandire chibalo anyamata azikwanjewo, koma kunena kuti agwire ntchito limodzi ndi boma, that's a lie. That's a lie. Nde kukhululuka takhululuka koma simungagwire ntchito limodzi ndi boma. Mukhoza kukhala member wa boma wachipani komano you see these things ndi mmene dziko limonongekera. Anthu andala akapalamula uko atigwira ntchito limodzi ndi boma, cholinga milandu yafufutike, cholinga zimene anabaziza zisaululike. No, doesn't work like that. Sizimagwira ntchito choncho. Nde munthu ali ngati inoyi amene angatenge boma asamale kwambiri amene akuwatengera, amene akuwalandira. Komanso munthu akakulandira sikuti ndi kuti akupasa udindo yayi. No. Anyway, anyamata azikwanje akupepesa uko. Ma guys, dziko letu anyamata azikwanje ankatombo aja kupepesa. Chimene tingayankhule malo ano ndikupereka congratulation kwa a president yathu amene asankhidwa kumene a president achi number 7 mu dziko lino la Malawi, Professor Arthur Peter Mutharika. Ife tikuti congratulation Mr. President. Ichi ndi chisankho cha Malawi, ndi chisankho chimene Amalawi apanga, zimene amayembekezera, zimene amafuna, anadikirira potengera ndi mmene akhalira, amazindikira kuti nthawi ikubwera imene tikuyenera kudzasankha mtsogoleri amene tili kumufuna, aliyense mbali yake anali nayo, koma zasonyeza kuti Amalawi ambiri asangalatsidwa ndi kuti alamuliridwe ndi inuyo Professor Arthur Peter Mutharika, ndipo tikuti congratulations. Ife ngati achinyamata a Central Region tikuvomereza chimene chachitika, chimene asankha Amalawi, ndipo takhala odikirira kuchokera lachiwiri limene tinakhala tukaponya voti. Aliyense voti yake imakhala mu mtima, koma imadzaululika tsiku ilili likafikira kuti Amalawi ochuluka ambiri anavota motero. So ife ngati achinyamata tikuvomekeza kunena kuti tikugwira ntchito limodzi tsapano ndi chipani chimene chasankhidwa kumene ndi a president amene akulowa, a Professor Arthur Peter Mutharika. China ndichonena kuti kwina kulikonse kumene muli achinyamata tikupempha kuchokera kunsanje mpaka na kuchitipa, komanso makamaka pano pa Central Region pakati pamene anthu ena adayikira malire kunena kuti mbali ina sangakhale nawo achinyamata, timafuna tipemphe kuti mosatengera chipani koma kufuna kupititsa patsogolo dziko la Malawi, timanena kuti tonse tibwere pamodzi ndi kupanga congratulation Professor Arthur Peter Mutharika ndi kuyenda limodzi ngati dziko la Malawi. Tikudziwa kuti muli zambiri zimene zachitika, komanso tili ndi zambiri zosiyana zokonda, komanso zipani zimene anthu timasapota angakhale mipingo, koma ikakwana nthawi yakufika malo amodzi mmayenera zoti mugwirizane ndi kupanga chinthu chimodzi. Monga mu zaka 5 zadutsazi tinalimba mtima
tinagwirizana kuti tikuyenera kugwira ntchito nda president amene analipo pa mpando Dr. Lovers Chakwera. So yakwana nthawi yonena kuti achinyamatanso tikhoza kugwirana manja ndi kugwiranso ntchito limodzi ndi president amene amalawi amusankha okha Professor Arthur Peter Mutharika. Chinanso ndichonena kuti monga mmene dziko la Malawi lilili tapanga izi osati chifukwa chonena kuti tikutumidwa ndi munthu kapena tatumidwa ndi chipani kapena tikufuna kusangalatsa munthu iyayi, koma tapanga izi monga anthu okonda dziko lathu la Malawi. Ndiye pa chifukwa cha chimenecho dziko la Malawi limakhala ndi mtsogoleriyo amakhala ndi chipani chimene iyeyo amayang'anira. Ndi chifukwa chake lero tikunena kuti tikugwira ntchito limodzi ndi achipani cha DPP amene asankhidwa kuchokera pa 16 September. Sitingalole kugwiritsidwa ntchito ndi anthu ena amene akumapanga ma press briefing yawo otsutsana ndi zimene amalawi asankha. Takhala tili nkuziona zimene anthu ena akumakhala nazo ndikumakambirana zokhudza zimene amalawi asankha. Ichi ndi chisankho chimene wina aliyense anapatenga gawo kaponya voti, koma zotsatira zimakhala zimodzi, olamulira amakhala mmodzi. So mafuna tilimbikitsane kunena kuti sitilola kugwiritsidwa ntchito zolakwika, sitilola kugwiritsidwa ntchito zoyipa kapena kuti tilimbikitse chipani china chake, koma tikufuna kulimbikitsa dziko la Malawi kuti lipite chitsogolo ndi chipani chimene chilowe ndi kulamulira dziko la Malawi. Pomaliza ndikufuna kukwira nani ndikumemezana achinyamata nonse kunena kuti khomo ndilotsegula ku chipani chimene changosankhidwa kumene cha DPP. Monga ngati achinyamata pa Central Region ma business akhala ovuta chifukwa cha mmene dziko limayendera. Zinthu zambiri zakhala zosautsa, angakhale ntchito zakhala zosowa. Tili ndi chiyembekezo komanso chikhulupiriro potengera mmene a Professor Arthur Peter Mutharika ntchito amayidziwira mu zaka zimene zangodutsa analamulira. Tikudziwa kuti achinyamata tipita chitsogolo potengera kuti iwo amadziwa bwino kagwiritsidwe ka ntchito ka dziko lino. So tikumemezana achinyamata kuti tabwerani tigwire ntchito limodzi ndi kusapota president amene wangosankhidwa kumene nda Malawi pa 16 September pamene padutsapo. Tilibe zolankhula zambiri kwa ife ndikumema achinyamata kuti bwerani tigwire ntchito limodzi ndi DPP. Azanga mwina muli ndi zolankhulaso kumeneko. Okay. Tikuthokozeni amene mwatiyambira mwambo umenewu ndi zoyankhula zanu. Tiyamikire kwambiri ndi mene mwayankhulira, komanso mwapereka chiyembekezo komanso chilimbikitso kwa Malawi onse amene mwina anali ndi nkhawa pa zimene zachitikasi. Koma tiyamikire ndithu nena kuti chitsogozo chilipo, komanso tikhulupirire nena kuti mtendere ulipo. Inenso mosapita pambali kapena kuti mosapita patali, ndiyamikire kwambiri pa zimene zachitika mdziko muno. Kwa pafupifupi ndikamike kaye Malawi Defense Force imene ikugwira ntchito yake bwino, komanso apolisi athu amene akugwira ntchito yawo bwino kwambiri poonetsetsa noti mdziko muno mukhale bata ndi mtendere. Tikudziwa zoti zimenezi ena bata limene lisamalifuna pofuna kuti iwo mwina apitirize kulamula dziko lino, koma tinene pano monenetsa kuti chonde asiyena Malawi apange kapena kuti ayende ndi mtendere wawo umene asankha. Musakakamiza Malawi kuchimphompo. Amalawi amene asankha okhanu ake adatopa ndi kudya nyika kapena kuti kudya chitetse, adatopa. Amalawi anu ake adatopa ndi kudya phala la nyika. Nde Amalawi aona kuti kumene tingabwerera ifeyo tibwere kumbuyo. Mawu a Mulungu amanena kuti adalipo ana ena amene adachotsedwa ku Igupto, koma ataona mavuto amene akumana nawo adapempha kuti mwina bwanji tibwerere komwe kuja kwa Farao kuti umene chati madya nyama. Nde ngati iwo akuona kuti mwina zovuta zina zilipo,
ife atisiye tibwerere kumene akuona kuti iwo ndikofutako. Ndiye tinene pano monenetsa kuti Amalawi okha asankha ndipo ayankhula. Tiyeniso tasiye mayi Anabelo Ntalimanja amene akuonetsetsa kuti zisankho zimene zikhale zabata ndi mtendere. Tayamikireso pakudekha kwawo pofotokoza ndandanda wa zisankho imene zayendera. Pachifukwa chimenecho tisapatse phuma, tisawakakamize kupanga zinthu molakwika. Tiyeni tasiye wina aliyense akukondwera nawo. Alipo ena mwina tigaganisa ngati kuti zinthu zawo sazitenga bwino. Koma ndi mmene saonera zisankho imene zayendera. Aona kuti nkwabwino nawonso ndi munthu opemphera komanso ndi judge ayendetse chilungamo imene iwo akudziwira. Pachifukwa chimenecho tikudziwa kuti amene anali president wa dziko lino ndi munthu umodzinso amene anali mbusa. Amenewa ndithu tapemphe kuti awerengeko mavesi awiri atatu a m'Baibulo kuti pali zinthu zina zimene zimafunikira anthu azimvetsetse. Pakufuna kuti mwina anthu awakana tinganene choncho mwachidule tinene ndithu chifukwa voti imene yavotedwa m'Malawi munomo wina aliyense akuona zimene zachitika. Amalawi alikana boma limeneli. Ndiye mwina tiyeni tisakakamiza anu ake Amalawi amene afura voti imene amene aponya voti imeneyi mwamtendere mwachilungamo ndiponso adikira pa nthawi yoyamba. Malawi ine ndamuona kukhala wamtendere kudikira zotsatira za mavoti amenewa kwa 7 days. Mbuyo mosemu kuti malandira zotsatira za mavoti kapena kuti zotsatira za zisankho zimene zaponyedwa mwina kwa masiku awiri atatu. Koma Malawi wamtendere amene akudziwa zimene apanga, amene akudziwa kuti kumene tikupita ifenso ndi wamtendere. Tiyeni tisamuyike mavuto pa mavuto pita muthalika amene akubwera pa president amene akubwera pa malamuliro amenewa kapena kuti amene akubwera kudzalamulira dziko lino kudzalamulira anthu ake amene awavotera okha. Akudziwa kunena kuti anthu ake ndi amtendere komanso mtendere umenewu upitirire m'dziko muno. Posafunanso kuti mwina tiyankhule zambiri tikudziwa zoti tangwamba kumene ndizo yankhula zathu tili ndiyena amene sotili nawo kutsogoloku ali ndizo yankhula. Motero ine sindipita patali koma ndingopempha ndithu kuti Dr. Lazarus Chakwera asiye na Malawi apitirize ndi chisankho chimene apanga zofuna zawo zipitirire. Ife ngati achinyamata tikuthokoza kwambiri pa chisankho chimene Amalawi asankha ndi zokhumba zawo mene iwo anafunira kuti zichitikire. Ifeso ndi Amalawi tinali ndi chisankho tasankha ndi zotsatira ndi zimene tikuyembekezera kuti lero lino zituluke. Ndiye ngati ife achinyamata pa Central Region endi Central Region ndi imene inatchuka ngati ya achinyamata osokoneza koma ife tikukana kuti ayi ife tabwera mwamtendere polimbikitsana ngati achinyamata kuti dziko lathu lipitebe patsogolo. Ndiye pa nthawi imene tikulimbikitsana tikumemanso ena amene sanabwere pakati pathu kuti ali wokhozeka kubwera popeza chipanichi ndi chipani cha mtendere chimene sichimafuna mavuto ena aliwonse. Ife achinyamata timadyera mtauni ndipo tili ndi zambiri zimene timachita timapanga zosiyana-siyana. Ena ndi amigodi, ena ndi oyendesa njinga zakapalasa, ena njinga za moto kumene tili ndi zambiri zosiyana-siyana. Ena ndi mavenda aliso ndi zambiri zothodwa zimene akumana nazo mu boma limene lapitali. Limene tikuyembekezera kuti boma limene likubwera ali la Profesa Arthur Peter Muthalika litibweretsera zosiyana ndi zimene taonazi pakuti Amalawi tikufuna mtendere. Ndiye tikupemphaso kuti amene agonjawa ayavomereze kuti mtendere upitirire kuno ku Malawi. Ngati ifeso achinyamata tikulimbikitsana chimenecho tikafika pamenepo titiziwomwe. Zikomo kwambiri. Chomwe tabwerera pano sinkhondo ndi mtendere okhaokha. Koma tikumamva achinyamata anzathu maderamu kuti akumankhulabe zosakhala bwino mpamene ku utale center sana yankhule zilizonse zakusangalala ngati kuti aena awinapo. Ndeni mafuna tichenjeze naiko ngati ife achinyamata kuti zikaenda mmene zayenderamu
tidzivomereza msanga pa zochitika. Komwe kukupitaku ife ngati achinyamata amene timadyerako misika mabizinesi okusiyana-siyana, zinthuzi zikamapitirira zikutionongera ife mabizinesi. Chifambiri mabizinesi mtaunimu sakutsekula, akudikirirabe kuti mwina mwake Profesa afa Peter Mutharika akavomerezedwa akalumbiritsidwa dziko liyendeko mwamtendere ndi chilungamo. Amalawi okha aonetsa chisankho chawo mwina pa 16 pa. Ndikuyelekeza kuti ife Amalawi pakati ndi pakati apa matemo amafunikira anthu tidziyenda mwabata ndi mtendere, koma sizimatheka pano pa chigawo cha Lilongwe. Zimenezi ndi zomweso zikusokoneza ife achinyamata kuti tidzipanga mabizinesi athu mokhazikika. Tikukanika tukakamira zinthu zosakhala bwino. Mapitako apa taluzitsa, tinene kuti taluzitsa chipani ife achinyamata chifukwa chosaugwira mtima. Nthawi zina zake tikati anthu akuluakulu ife sitingakafikire ngati Amalawi. Matemo aja amapangitsa kuti ena ake akuluakulu atimveko ife amphawi ndi ena ovutikitsitsa. Tikafika pamene paja poti tikuthamangitsa anthu otati yankhulire, ifeso Amalawi timakhala odandaula ndi okhumudwa. Nde pa 16 ndikukhulupirira kuti Amalawi anatuluka onse. Matemo Amalawi pamene aonetsera ndi pa 16. Ife tithokozeso inu a media pakutilola ife achinyamata tibwere pano tidzayimirire kuti mwina tiyankhuleko kwa mtundu wa Malawi ndi achinyamata anzathu kuti tidekeni tidikire malizatsi. Ife ngati achinyamata amene tabwera pano amene tikunena nkhani za TPP tikuonetsa kupambana kwathu. Ofokawo akuonekaso kufoka kwawo pa ground. Nde tilimbikitsane ife achinyamata anzathu amene tili support ku TPP. Tidikireni malizatsi. Tisakhale mwina ngati mwina anzathu akumabwera nkumasangalala mofuna kupyetsana mtima, tiyambane timenyane zinthu zachetechete. Tiluzanazo mabizinesi, tiluzanazo zinthu zambiri. Potelo ine mwina ndithelepo mwepo akuluakulu ansanga ndilandireni kwa. Paliso anzathu abale athu awa ali apa mukuona kuti akuvekedwa salu ya chipani chimene chinali mboma. So sindingalankhulire ngati kuti alibe pakamwa. Ali ndi maso, ali ndi pakamwa, alankhula okha ndipo china chilichonse mujimva. Muna Amalawi anzanga, ine ndikukhulupirira ambiri mukundidziwa. Ndinali membala mmodzi wa achinyamata wa chipani cha Malawi Congress Party, koma kuyambira lero sinenso membala wa Malawi Congress Party. Kuyambira lero ine ndi membala wa DPP. Ndapanga izi pazifukwa ndikutha kuona ndi tsogolo mmene likuyendera ndi zinthu mmene zikuyendera Malawi mmene asankhira pa zisankho zawo. Ndikutha kuona be kuti mtendere uli kuti kuyambira lero ndine membala wa chipani cha DPP. Zoyankhula zambiri ndilibe. Chitaeni.
tikafika yapo tikufuna kungonjezera zinthu ziwiri zitatu. Ife monga ngati achinyamata kwina kulikonse chipani china chilichonse chimakhala ndi mtsogoleri wa achinyamata. So tikudziwa kunena kuti ku chipani cha DPP kuli olemekezeka Anomani Chisale amene ali mtsogoleri wa achinyamata. Bwana Chisale mudzimve pamene mulilipo kunena kuti ife achinyamata taphunzirapo china chake pa inu. Kudekha kwanu pa nthawi imene mukudutsa mzowawa m'mavuto kwatiphunzitsa kwatisula pa chinthu china chake kuti tikuyenera kumakhala odikira. Kulimba mtima kwanu mu nthawi imene mwakhala mu nyengo zowawa kwatipangitsa kuti tikazindikire kuti angakhale pa china chilichonse tikuyenera kukhala odekha ndi olimba mtima. Angakhale moyo wauzimu munthu ngati sukhala odekha ndi olimba mtima sumapita nawo chitsogolo. Chifukwa oyipayo kwake ndikuba kupha ndi kutani ndi kuononga. So chimene chimafunikira ndikukhala odekha ndi olimba mtima. So izi zimene ndikuyankhula pano taziona mwa inuyo Bwana Chisale zikuchitika tosefe ndi akuluakulu tili ndi maso endi timawerenga endi timamva tili ndi makutu. So timaona zikuchitikirani koma makhala munthu odekha komanso opirira. Ndiye tikukupemphani kunena kuti pali zina zambiri zimene mwina achinyamata sitinachite bwino pa Central Region. Inu ngati kholo mukuyenera kutikhululukira ndi kutilandira ngati anyamata anu. Tilishuwa kunena kuti muzambiri zimene zili mwa inu mukatiphunzitsa zizatipangisa kuti tikathe kufikiranso mulingo wina wa moyo kuti mawa ndi nkuchi tidzachitirenso umboni za inu. Tili pambuyo panu, tikhululukireni monga kholo limakhala likulera ana ochuluka pa nyumba. Angakhale mwana wa misala amakhalabe kuti ndi wawo, angakhale ovuta wakuba amakhalabe kuti ndi wawo, amakhala kumbali yawo. Tikupemphani kunena kuti ndi zambiri zimene zinachitika koma patakali pano ngati achinyamata amene abwera pamaso pano inu ngati doyi wathu ku chipani tikunyadilani, timakunyadilani ndipo tizakunyadilani mu nthawi zonse. Amidia amene muli apa nkutheka kuti mwina pali ena aka amene ali ndi mafunso kuchokera pa zimene aona kumva komanso zimene ife talankhula. Ndi nthawi yanu. Kaya pali wina amene muno uri mumfunsa amene munamva inuyo mmene mmafuna kuti ndingofunsa kwa yawa, ndi nthawi yanu. Ndithu gwirani ntchito mosaopa. Zikomo. Zikomo kwambiri. Ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Ndimafuna nditamvetsetsa kuchoka kwa inu kuti pamene achinyamata masonkhana pamodzi mbuyo munali kuti nanga njifukwa chani mabwera mu nthawi inoyi. Funso lina mukufotokoza kwanu mwapanga indozi kuti izi zikutengera ndi mmene kutale center zikuyendera kuti Professor Arthur Peter Mutharika mukunena kwanu mukuti akutsogola. Kodi zimenezi mukuona zoti simungadikire ameki kuti alengeze pomaliza kuti amene watsogola ndi amene mukumuyembekezera. Nanga zitakhala zoti zabwera mosiyana mukuona kuti zilibe kuthekera kuyambitsa mapokoso kapena kuti makangano. Nanga ngati achinyamata muchite zotani kuonetsetsa zoti chilichonse chili mchimake pa nkhani ya mtendere. Zikomo. Ya, zikomo kwambiri. Mafunso abwino kwambiri. Funso loyamba mafunso kunena kuti ife ngati achinyamata amene tikubwera pano mbuyo mutinali kuti.
sichoncho funso lanu timafuna tikuyankheni momveka bwino kunena kuti pachizungu pali mawu amati if you can't beat them join them. Ngati ukudziwa zoti anthu simungawine ajoineni. So munzaka 5 izi tinaona kunena kuti boma litalandidwa tinadziwa kuti amalawi ide awasankha iwo aja powapatsa voti muzaka zisanu zadutsazi. Ndiye ife ndayani kuti tikalimbane nawo muzaka zimenezi. Ndiye ife tidawajoina pozindikira kunena kuti mwina malonjezano amene ankanena ife amalawi atipindulira. Koma kuchokera nthawi imene amalawi adawasankha kufika na lero nda amalawi ambiri amene akhala akulira, amene akhala akuvutika. Ndi chifukwa chake lero lino taona kuti tibwerere kuchisa. Simungachiteso kufusa, timathandizana nawo ngati boma, sitingalimbane nawo. Timathandizana nawo ngati olamula. Tinalibe mphamvu zolimbana nawo. So lero lino ndi chifukwa chake amalawi imene asankhira uleferika kamile ndendi ndani. Amalawi oposa mamiliyoni ochuluka asankha Professor Afapita Muthalika. That's why first of all tikuvumikiza kunena kuti congratulations Mr. President, tilandileni ndifanana. Funso lina lachiwiri mwanena kunena kuti tikunena zonena kuti awa akutsogola tidikira ameki titani ndizoona amene amalengeza zisankho nda ameki. Koma zimene ife tikunena ndi zimene so amekiwo akutani akunena. Chifukwa amekiwo akanena zonena kuti ife talongosola makonsolo okwanira mwakuti ife tikumatenga zimene iwo aulutsa, sikutenga zimene anthu ena akuulutsa, koma tutenga zimene ameki akhala akulutsa m'masiku awiri amenewa. Zikuonesa kuti Professor Afapita Muthalika akutsogola. Fikira dzulo 10 koloko Anabelo Tarimanja amayi amene achigwira chinthuchi aligwira dziko la Malawi dzulo atalankhula zasonyezanso kuti patsogolobe akupitira bendi Professor Afapita Muthalika. So pachifukwa chimenecho ndifake kuti akutsogola zinthu zikuchokera pakamwa pa Anabelo Tarimanja ku BICC zikomo. Ine ndi Chisomo Chingwalu wa Zodiac. Mwatero kuti mukutsatira zimene akulengeza kubungwera amaka akulengeza abungwera meki kudzera mwa Antalimanja ku BICC. Ndiyeno pa zimene akulengezazo zitati anene kuno kuti sadafike mlingo wa 50% plus 1 tichitenso chisankhochi. Muchilandira popeza mapangala ndozi Muthalika kuti ndamene apambana chisankho chimenechi. Zikomo kwambiri tanena kale kuti ife nda Malawi okonda mtendereti. Sitili pano kufuna kusangalatsa munthu wina, koma tili pano kufuna kupita kutsogolo ngati chani ngati dziko. Ngati zingafike kumeneko ife ndi ndani kuti tikani. Amalawi ali nacho kale chisankho chimene watani. I believe 50 plus 1 imapangika kunena zoti amene ali pa number 1 ndi amene ali pa number 2 ndi amene amakatani amakapikisana. So ena onsewa amakhalanso ndi mbali imene angatani angatsatire. Monga padzana itachitika 50 plus 1 amalawi adali nayo mbali imene iwo adatsatira. Atawina adapazingidwa congratulation, adagwira ntchito ngati president. Chimodzimodzi leronso zitati zachitika azapangidwanso congratulation ndi kugwira ntchito ngati president. Padakali pano tikupanga congratulation amene akutsogola. Zikomo kwambiri. Akufuna so awonjezere pafunso limene munatufusa azanga. Zikomo kwambiri Chisomo Chingwalu ozoya Zodiac pafunso lanu labwino kwambiri. Lomwenso mwina anthu ambiri ali nalo chidi kuti mwina kodi zitati zatero kuti mwina 50 plus 1 sinafikiridwe tapita kulilani sikho zokhala bwanji. Apapa ifeso ngati achinyamata amene tatena kunena kuti ife tifatigwire ntchito ndi boma limene timagwira kale ntchito. Koma tikufuna noti titsimikize pano noti tifuna titsatire nawo kugwira nawo ntchito limodzi. Ife apapa pamene tsopano iwo ndamene angasindikira tsopano noti anthu awakanadi. Chifukwa alipo anthu ena amene akavota MCP amenenso kulakhala kuti kwabwera lilani adzapitaso kwavota DPP. Pazifukwa zimene azoona chifukwa kuti anthu MCP ayikana. Nde anthu ena amakavota MCP falo samadzozo kuti anthu ayankhula kuti chani. Nde izizi zapeka chithunzi kwa anthu ambiri malingana ndi zotsatira zimene zikumabwera. Fatu unena panopa kwalengedwa ma center 13 amene onse akusonza kuti Dr. Peter Muthalika akutani akutsogola. Nde anthu ena zimenezi
zatsegulaso maso amene so akavotera MCB oti utakhala ukabwera lilani imeneyo ifeyo sitiyikana ibwere komanso pamene dzadzozene kuti anthu awakana MCB zomwe kwambiri. Iyayi pomaliza ndimafuna kuti tinene kuti achinyamata tonse amene tabwera pano tikati chala mwamba chala mwamba adadi oye adadi oye Central Region Gangata oye Gangata oye uku kumwera Mwanaveka oye kumpoto Japi Mihango oye Amalawi tonse oye ziko kwambiri aja munariyambira ndi pemphero mukuzalitsekera so ndi pemphero ziko tipemphere tikulemekezani mulungu wanga okhala kumwamba. Inde taona nitafikaso pa mapeto a programu yathu. Inde Yehova tikuthokozani chifukwa munali nafe pachiyambi mpana pa mapeto. Inde kakhale nafeni pamene tukanyamuka kubwerera mmakwathu. Katitsogolereni, katithangatireni, katetezereni. Inu mulungu wamphamvu zonse tayamika ndi kupemphera. Amen. Welcome back. Takulandirani. Tupitira kupatsana zosiyanasiyana. Apa takupatsani ma press briefing awiri palace mwaona magulu awiri achinyamata koma onse ochokera mchigawo chapakati kapena kuti kulilongwe komukena. Zoona zake ndithu onsewo abwera chachikulu chimene ndatolapo kuti chimene aboza fotokoza ndikupempha kuti mdziko muno makamaka anthu onse amene akuchita zazipani andale tisungebe bata ndi mtendere. Komanso mafotokoza kuti ayi nzofunika zoti anthu tilolerane tikhale ndithu ololerana cholinga chokuti mtendere umene ulipo mdziko mwathu muno upitirire. You are right. Kwa nkhani yake ndimeneyo kuti kuti tione kuti chanzero kodi nchani chimene amafotokoza anthu yawo. I think ndiyo mwecho kuti tikuona anthu amene akubwera poyera freely to express kuti or pledging kuti they are ready to remain calm. Yes. Because tione ngati press briefing ya Anyamata ku DPP unaona masozi kuti koma awandiyati so kulunga rimene changa kunena we are ready, we become zopereka so chilimbikitso anthu amene afuna lowa town azoti I think tipite business as usual tikapeza muzantendere kuno kwino zolimbikitsa kwambiri. Exactly. Ndikuonapo element ya kudzigulira malo munaiona kudzigulira malo anthu amene akupanga press briefing kuti mwina taonamo akupepesa achisale ati mutikhululukire pachinyamata kulongwe nalovuta ipi koma ayi talijoyina inuyo. Ndizoona zake hena unaona zokuti mwina anali mbali ina robwera mbali kutengera zokuti itaona kuti mwino kumene ukhanga kuti mwina kantendere kalipo kusogola choncho and afuna akhale mwina mbali imeneyoyo kuzigula malo kuti ndi kumeneko ena mwina afuna apeze kuti maganyu kwa anthu amene amatchula wachito chitola akuti mwakuti ndenkhana yake misika mutu maroni mwina wavuta ndi migodi nkhani ya migodi kati ivute imavuta ndiye zimaseketsa kuti kodi anthu za migodi amazendetsa motani chifukwa chokuti kuti zimene zinachitikira mbuyo timene muna makamaka zimene zinachitika ku Blantyre nthawi imene DPP inali mboma timaona kunali ina jomo ndi azinzawo kumeneko migodi yawo amaendesa atamalandira pena palipo sevu ndeti kasentako aliyese kukapereka msonkho wakaisala ndithu mwini mgodi ndekuti apa zinangochitika kuti mmene zilimu mmene marizatsi unofficial akunenera kuti DPP ndimene kubwera ndekuti Anyamata kunyenera kuti migodi awa nde maso zake amene akozoperekana tatengani mgodi ndova. Alright, so kunikapo ngati briefing ya ajamati concerned youth on electoral integrity. Tingalene kuti
genuinely they are concerned kapena kwa awa watakwachiratu kuti si concerned youth ya DPP kwa anachiro neno ti tie na Anyamata DPP mpaka yamaliza ndikuti jala mwamba ndi maseka oza kodi Anyamata wa dia concerned youth lilongwe concerned youth and then ku briefing omweko akauza rankhani kuti ayi tikufuna tabwera pano pemphera za mtendere kena kagotea katiraso kujala mwamba ndezo muzedesa bwanji now hii ndeli ai presa ya si Anyamata ya wanakangopera kuti campaign kunena kuti bwilana Anyamata amundi longwe bwilani tipite ku DPP concerned akwita na Anyamata mukalomwe koma ina imene ijaso amene wanenera kale kuti iyi ikuoneka zoti Anyamata yake ndithu nda DPP ina ijaso ikuoneka ngati kuti sizotinso ndi menera ile zifotokozera kuti concerned youth chanchani integrity as such na also andika hidden agenda kawo kusilipo ndimene zithu zikuonekera komano iwo aja yambiri chachikulu chimene yamafotokoza nchokuti ngati mtundu wa Malawi komanso zipani zisunge bebata ndi mtendere chomwechi komanso akuti tisapase pressure make tasiye agwire ntchito yake ndithu yoyenerera amene wafunika kuti agwirire ntchito and mene meki kugwira ntchito yake ngati ife ya Malawi akuti chikhulupiriro chathu chikhale mwa meki komanso timvetsere bwino ameki chifukwa ameki ndamene ali ndi mphamvu yobwera poyera ndizotitsimikiza kuti ayi amene atsogola ndakutiwo komanso zimenezo zikatero akuti tipitizebe kusuka bata ndi mtendere chachikulu chimene mafotokozewa aja ndi chimenecho anapereka ponso madimandi angapo madimandi awa akupita ku meki madimandi awa akupita magulu angapo ndithu anyway tione kuti atsatira bwanji kuti kodi awayankhaliti madimandi awo chifukwa chokuti kupeki bayana pentani manja amachitanenatu momveka bwino kuti madando aliwonse amene anthu mwina awo don't go kwa media ukauza chifukwa chokuti ngati mupita kwa media amene madando amene osanatifike sititenga pa Facebook sititenga madando pa TV no we don't do that ngati muli ndi madando you are concerned lembani follow the procedure tumizani akatifika madando anu we act on that we hope madando amene amapanga direct kuti apita kumeki now achita ndithu write down kuti akafike ndithu kusatira njira yonse imene yafunika zoti zichitire kuti madando awo akamveke komanso achitidwe address tathokozesa rankhani amene anali kumene kuja kuti anafunsa nthu mafunso abwino chifukwa press briefing yomalizilayi ya DPP kapena ya concerned youth ya Lilongwe inaonetsa kuti anapangira to declare and apereka congratulatory message kwa Professor Peter Mutharika kuti awina komabe zimadabwitsa ndeti mafuna tumwina pamero tikadapereka ndithu ifeso disclaimer kuti that content siyaluntha mwaona anthu amene ayankhula zimenezo petangwa pa sampata chifukwa ndithawa chisankho komabe anapezeka kuti anafunsa kuti wakuza ni ndani kuti awina anadzibweza okha kuti hayi akutsogola so I think itimbane kuti nkhani ndiyoti kutengera ndi ma results ama council 13 akutsogola ndapita Mutharika imene zikuonekera ndithu according to Meki komanso so kuti awineratu yayi mozikatira fotokoza kuti kwasala makhanso ena 23 kuti ndithu zotsatira zovotera zakumeneko azionekere bwinobwino ndikutinso abwerenso ku mtundu wa Malawi kuti azatisimikizire ndikutiuza kuti zotsatira mmene tapezera ndi unofficial mmene zinalili ma official results ake ndi amenewa ndi soti awina iyayi komano akutsogola chifukwa zochitikazo zosonyeza kuti zonse zamavoti akulongosola ndithu zidakali mkati pano akuphika ndithu ndeti izipsha mwina chamba tene musiku tikaletu kupatsirani soni kuti wapsha zingati mwina tikozo mafika mmaboma mwina 20 kapena madzulo ano kapena chamba 18 mukapena kutenga ndimene agwirira ntchito ndikuthenga ifo yoti tikaona ku BICC nthawineso kumakhaza kuti kuli busy Sunday I was there kumaoneka bezo kuti kuli busy mepalaja they are still sorting kuona izi ndi izi kumakhala busy sakugona ndiye ngati nomwe unyumba mfunaso muzimvetsera nawo live zimene justice anapeontani manja mafotokoza kumeneko mwina muzigona masana kuti katuluka chakazikhaza kuti kapunguka madzulo ikamati 10 tonse tizikhala pamenepo chero kumvetsera holiday jana chepesa anangoti patsa tsiku limodzi ya tsiku lokavota waiona osatikira holiday yomvetsera
o andamagora mwajangu ganizo zokuti tamagire muntchito ndi panonso ana ausukulu ambalero atsegulira ndi zimene ziso iwe ndi zimene zilizofunikaso kulimbikitsira namba mtendere munanga tonse takasiya vana mmasukulu then tiyambepo kugwirana kuganizirana adzafikira kuti ndio kazo lolu kunyumba basi ngoma zoti yayi kwachitika tosakhala bwino kumtima umanyamuka low pressure pamene ndikufunga mtendere tikazo lolu kwaganiziranso ana athu komanso amayi inoto mutha kukesha ali bwino ino sokukesha bwino mukapeza kudya kankere komwe mwana ndachigulire amayi ngati ife sote amayi sangathamanga singathamanga mtondo utali pano tamene akuchita bwino nkhani zothamanga ndi mzimayi amene ajanaso mama kukamu tilipo lotese ngati kungwaida apo ndi apo pafakaiyayi kabefu ndiye munthu angathamange ako masisingachitike zothamanga kuthamanga anthu akumathamanga ifo yoti akufuna thupi lawo likhale m'misewu basi. Alright, ayi timakupatsirani press briefings ziwiri zimene ndithu achita magulu awiri zimene kuti yomalizira ya DPP ikuoneka kuti ndi ya fresh ndi ya lero koma yoyambirira imene nakupatsirani ya concerned youth on electoral integrity imeneja ndi ya dzulo for sure inachitika dzulo so timangokupatsirani koma zimene zija akukamba ndiwo aja ife tingokupatsirani ndipo posachedwa apa tikabweranso tikhale tikupitiriza kuti timalizitse maboma otsalira amene tikuona ma dashboard awiri, dashboard ya Lunta Television komanso dashboard ya MEC kuti kodi zimene zikutuluka ndi MEC lero zikusiyana bwanji ndi zimene tinatulutsa kale ndiye mukhale pomwepo.